Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws. Hnub no rov yog kuv Xov Xwm 24 dua thiab. Hnub no kuv yuav los nqa cov xov xwm tshiab thiab cov xov xwm kub uas tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Viaj Nam los yog cov teb chaws nyob rau sab nraud. Ces ua ntej ntawm no kuv yuav hais txog cov xov xwm uas nyob rau ntawm peb teb chaws Viaj Nam. Nyob zoo cov niam cov txiv los yog nrog cov kwv tij neej tsa sawv daws. Uas hnub no kuv yuav rov los hais txog cov xov xwm uas nyob rau ntawm teb chaws Dab Lab uas ntawm cov pab pawg neeg uas tau los sawv uas tua cov uas tub ceev xwm nyob rau nram ob lub sij Yas Kus Tus thiab Yas Tias ntawd. Kuv yuav los hais me ntsis txog ntawm uas cov teeb meem uas cov phooj ywg ntawm no nws lawv tau los ua tshwm sim los mus. Nyob rau ntawm no kuv tsis hais yog ib pab pawg los yog tias ib tug leej twg kiag li, tab sis nws muaj li cas cov xov xwm kuv tshawb fawb nrhiav tau los ces kuv tsuas hais li ntawd rau peb kwv tij neej tsa sawv daws tau paub tau hnov xwb. Vim rau qhov tias cov ntawm no nws yog ib haiv neeg uas nws txawv thiab cov neeg ntawm no nws kuj muaj uas lub hauv paus nyob rau tim Amelikas. Nyob rau sab tid ces nws lawv kuj li muaj li ib tổ chức los yog raws li kuv hais ces nws muaj li ib pab pawg uas lawv sib thooj siab koom ntsws. Tab sis cov pab pawg neeg ntawm no nws lawv raws luag txoj hauj lwm uas li cas los nyob rau ntawm no uas raws peb sawv daws paub txog uas lawv muab cov tub noj los lawm cov tub xov xwm uas lawv kuj yeej mus muab tshawb ntau heev los, tiam sis mas kuv yeej tsis tshua ntseeg raws li lawv cov lawv tshawb ib txhia mas nws kuj yeej lam tau lam hais thiab xwb. Tab sis nyob rau ntawm no mas kuv yuav hais txog uas cov xov xwm ntawm no tshwm sim los mus nws yog ntawm tus Mis Xees thiab tus Is Xos ntawm no los rau ntawm tus thawj Muab Lo uas nyob rau tim ceg Amelikas. Qhov ntawm no nyob rau sab tid tej zaum ntshe tswv tsuab los yog tag nrho lawv cov leej tog uas thawj coj loj nyob rau tim Amelikas lawv yeej tsis paub txog pab pawg neeg nyob rau ntawm no, los yog lawv paub txog los tej zaum ntshe lawv yeej tsis ua cas vim rau qhov ib lub teb chaws ib lub cuab nws yeej txawv li ntau yam. Uas peb teb chaws Viaj Nam ces nws yeej muaj kiag ib yam đảng uas đảng cộng sản Việt Nam xwb, nws yeej tsis muaj ob peb feem đảng uas raws li ntawm kuv tshawb los ces cov xov xwm ntawm no uas nyob rau cov teb chaws zoo li uas Suav teb los yog Yuxias teb, Ukraine teb, uas Vaj Kis teb ces cov teb chaws ntawd ces nws yeej uas muaj ntau li pab pawg uas zoo li lawv faib uas ntau đảng ces nyob rau thaum ntawd ces đảng twg los nws yeej kuj heev thiab haib haib kiag li xwb. Tab sis mas lawv cov nyob rau tim lawv cov teb chaws ces nws lawv yeej kuj tsis muaj kev koob txhov dab tsi thiab, tab sis yog yeej zoo yam nyob rau peb teb chaws Viaj Nam ces uas yog peb muab faib ua ob peb feem đảng nyob no no ces ntshe uas peb lub teb chaws yuav muaj kev koob txhov tsim txom haj yam txiam loj. Nyob rau ntawm peb lub teb chaws Viaj Nam hais los txog mus nyuam qhuav yog muaj ib đảng kiag yog đảng cộng sản xwb no los kuj twb nyuaj lawm, yog hais tias muaj ntau lub đảng tias ntshe teb chaws ntshe haj yam yuav ua tsov ua nyog ntau yam dua thiab. Nyob no ces cov kwv tij neej tsa uas phooj ywg sawv daws saib uas los txog ntawm no ces muaj qee tug los kuj yeej tau hais ntau los txog hais muaj qee zaum yus ho tau ua tej yam ho nws tsis yog los tej yam nws ho yog. Tab sis raws li ntawm kuv tus kheej ces nws uas muaj ntau yam vim rau qhov tias nws tau tshwm sim los tawm mus saum no uas zoo li nej sawv daws pom uas muaj rau tus ntawm no ces nws kuj yog cov uas nyob rau nram Dab Lab teb chaws pheej tshaj ntawm Viaj Nam uas nws tau ntseeg lawv cov uas zoo yam ib tug rub ib tug, ib tug dag ib tug ces los sib koom tes xwb. Tab sis nyob rau ntawm no uas lawv kuj tau hais txog uas tej yam uas zoo kawg nkaus uas muab nyiaj txiag los yog uas muab địa vị, zoo li muab địa vị lus Nyab Laj thiab yog hais tias yuav muab uas pov ua tej tug uas thawj coj ces ib txhia ces nws kuj ntaub ntawv nws tsawg, los muaj qee tus ces nws kuj nyiam heev vim rau qhov tias ua cas tsav yooj yim ua luaj ces thaum ntawd nws kuj tsis xav txog teb chaws uas Viaj Nam nws muaj tej cov txoj kev txoj cai nws yuav zoo li cas. Ces nyob rau ntawm no yog hais tias nyob rau sab tim Amelikas pib yig li ntawm uas lawv cov thawj tswv cuab nyob rau tid los yog lawv cov uas thawj nyob rau đại sứ quán Việt Nam ces lawv paub tej teeb meem ntawm no ces kuj yeej yog ib qho uas kub kawg nyob rau teb chaws Viaj Nam uas kuj tau tawm suab los mus hais txog. Ces nyob rau sab Amelikas los lawv yeej paub txog ces lawv yeej kuj tau los qhib tes los yuav los mus uas dhia cov neeg nyob rau sab tid thiab uas cov teeb meem tshwm sim uas tom ntej no tsis tau tawm tuaj ces tej zaum ntshe yog ib co uas kub kawg nkaus li thiab. Ces sawv daws cov kwv tij neej tsa phooj ywg, sawv daws cov los uas koom kuv ces peb yuav mus tom ntej no saib seb cov xov xwm uas yuav tawm tuaj tshiab uas nyob rau teb chaws Viaj Nam thiab ntawm Amelikas uas qhov xov xwm los yog tau teeb meem uas tau tshwm sim nyob rau teb chaws Dak Lak uas los yog muab ua cas ua los yog hais li cas thiaj li tag. Yog hais txog ntawm cov txim uas cov tib neeg ntawm no kuj tau mus ua los mus ces lawv kuj yuav muab txiav txim tag nrho lawm thiab. Ces kuv ho caw nej tsoom niam tsoom txiv los yog cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws ho raws kuv qab los peb yog sawv daws los mus saib uas cov khub video nyob rau sab tom ntej no uas cov xov xwm los yog cov uas phooj ywg ntawm no nws lawv tau ua tshwm sim los mus tej hauj lwm ntawm no, thiab los yog muab uas cov neeg nyob rau sab tim Amelikas yog ua li cas nyob rau ntawm cov tswv cuab nyob rau sab tim Amelikas los yog mus ua kav cij cov plaub ntug ntawm no zoo li cas nyob rau sab tim. Kuv xov xwm 24 thov ua tsaug ib tsoom niam tsoom txiv los nrog cov kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws uas nej twb raws kuv qab sau zuam los txog tav no. Kuv thov ua tsaug nej ib zaug dua ntxiv, thiab kuv yuav rov coj peb mus saib tej dua tej xov xwm tshiab thiab cov xov xwm uas kub tshaj plaws nyob rau teb chaws Viaj Nam los yog cov teb chaws uas nyob rau sab nraud tag nrho hauv qab ntuj khwb no uas cov xov xwm uas tau tshwm sim tag los mus nyob rau tom ntej no sai li sai tau nyob ntawm kuv tshooj YouTube xov xwm 24. Ces thov ua tsaug nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws.